Le jardin voyageur. Une histoire écrite et illustrée par Peter Brown. Aux éditions Nord-Sud. Il était une fois une ville sans le moindre jardin. Pas un seul arbre, pas un brin de verdure. Jamais les habitants ne mettaient le nez dehors. C'était un endroit affreusement ennuyeux. Pourtant, vivait là un petit garçon nommé Liam, qui adorait être au grand air. Les jours de pluie les plus gris, quand tout le monde se claquemurait chez soi, Liam déambulait dans les rues en pataugeant joyeusement dans les flaques. Un matin, Liam fit une découverte inattendue. Il se promenait sous l'ancien viaduc quand il aperçut une entrée. Dessous, il faisait noir. Il distingua des marches. C'était un escalier qui menait jusqu'aux voies de chemin de fer. Aucun train n'y passait plus depuis longtemps. Liam avait toujours rêvé d'explorer les voies. C'était l'occasion. Liam grimpa les marches 4 à 4 et sortit à l'air libre. La première chose qu'il vit fut une joyeuse tache de couleur. Il n'en crut pas ses yeux. Des plantes et des fleurs sauvages. Hélas, elles avaient mauvaise mine. Certaines étaient même mourantes. Pas de doute, elles avaient besoin d'un jardinier. Même si Liam ne connaissait rien au jardinage, il était sûr qu'il pouvait les aider. Il revint le lendemain et se mit aussitôt au travail. Il manqua noyer les fleurs en voulant les arroser, et il ne savait pas trop comment tailler les arbres. Mais ses protégés attendirent patiemment qu'il soit devenu plus habile. Au fil des semaines, Liam se sentit devenir un vrai jardinier. Alors son îlot de plantes sauvages se sentit devenir un vrai jardin. La plupart des jardins restent sagement où ils sont. Seulement celui-là n'était pas un jardin comme les autres. Il était curieux. Il voulait explorer le monde. Il avait devant lui des kilomètres de voies ferrées. Alors il lui venait des envies de voyage. Les petites mousses tenaces et les grandes herbes folles étaient les plus intrépides. Elles furent les premières à se mettre en route. Il en sortit de loin en loin le long des voies, bientôt suivi par les plantes moins téméraires. C'est ainsi qu'en l'espace de quelques mois, Liam et son jardin explorèrent chaque recoin de l'ancienne ligne de chemin de fer. Ils passèrent le printemps à vagabonder, puis l'été, puis l'automne. Et ce fut l'hiver. Cette année-là, la ville se couvrit d'un épais manteau blanc. Pour la première fois de sa carrière de jardinier, Liam ne pouvait plus rendre visite à ses amis les plantes. Alors, plutôt que de perdre son temps à se faire du souci, Liam décida de profiter de la mauvaise saison. Il allait préparer le retour du printemps. Après 3 bons mois de gel, la neige finit par fondre. Un beau matin, Liam chargea ses outils tout neufs, empoigna sa brouette et retourna vers son jardin. L'hiver avait été rude. Le jardin offrait un triste spectacle. Mais Liam était bien occupé et il savait maintenant comment s'y prendre. Le soleil y mit du sien aussi.
Une à une, les plantes s'éveillèrent de leur sommeil hivernal. Depuis le début, le jardin de Liam n'avait qu'une envie, explorer le reste de la ville. Ce printemps-là, il sentit que le moment était venu. Les courageuses petites mousses et les grandes herbes folles prirent à nouveau les devants. Elles sautèrent du viaduc et se répandirent de loin en loin, bientôt suivies par les plantes plus timides. Ce qui les intriguait surtout, c'étaient les vieilles choses oubliées, les recoins saugrenus. Certaines allaient même se fourrer où elles n'avaient carrément rien à faire. D'autres, mystérieusement, apparaissaient toutes en même temps où on ne les attendait pas. Et devinez le plus surprenant? Bientôt apparut toute une armée de nouveaux jardiniers. Quelques années plus tard, la ville entière était devenue un grand parterre fleuri. Pourtant, de tous les jardins, le préféré de Liam resta toujours son jardin voyageur, celui par où tout avait commencé. Note de l'auteur, Peter Brown. On pourrait croire la nature incapable de s'épanouir dans une ville de béton et d'acier. Pourtant, en observant le monde au fil de mes voyages, je me suis aperçue qu'elle explore insatiablement les lieux que nous avons oubliés. Il n'existe pas une ville où l'on ne trouve des fleurs, des petits bouts de prairies et même des forêts miniatures. Il suffit de les chercher. Dans l'ouest de Manhattan se trouve une ancienne ligne de chemin de fer aérienne, la High Line. Pendant des décennies, le grondement de ces trains a résonné au-dessus des toits. Et puis, en 1980, la High Line a été désaffectée et elle est tombée dans l'oubli. Dès que l'homme et ses machines n'ont plus été là pour l'en empêcher, la nature a repris ses droits et a investi librement le décor. Les fleurs sauvages et même des arbres ont envahi le ballast et les vieilles voies rouillées. Aujourd'hui, la High Line est devenue un luxuriant jardin qui enjambe les rues et serpente entre les immeubles. Pissenlit se frayant un chemin à travers le macadam d'un trottoir, guirlandes de liserons accrochées à un vieux mur, graminées ondulant au gré du vent sur un terrain vague. De fait, la nature est capable de s'installer dans les recoins les plus invraisemblables du paysage urbain. Alors, intriguée, je me suis demandé, que se passerait-il si une ville entière se mettait à coopérer avec elle? Quelle serait sa métamorphose? Comment cela commencerait-il?